Kardom kadokave aphanta. Pini nangtum aphan neli pachiniji alamthe lake ex MP Horen Sing Bey, alangli sitame Assam Legislative Assembly mate MLA election along alangli sitame BJP pen ticket kehangdun amen klangdun. Sitame alangliphan ticket pipedet pen ajok alangli pijo pijo pen non independent mate songve pen kethurdunji angring do pusi kipu. Lasi ilitum kadokave sitame non kamunthi nangji aporlo, alangli MP kedobom ahut alangli Karbi akhei akar-i akemang Article 244A alangli batai ko-ansi Parliament along kaningjedunlo. Lake ilitum chetansi joktlotlo, rat atum sitame chini thailo. Lasi non apor alangli independent pen kethurdunji pu alangli a-right doma lapen alangli vote longji ma, lake neli 100% pupo, lake longsi longle. Athe alangli MP dobom ahut sitame alangli Karbi akhei akar-i ethe ta ningjedunde. Ha train apak si hangdunthu dei. Horen Sing Bey MP kedo ahut lake Karbi akhei atum kesung emergency lake train helo pusi alangli Parliament House along kaningjedun. Tangte lapuson abangphu ilitum puthot vote pi pen pahaithulang ma? Lake haihelo lapen alangli chepatherak ta nangnelo lapen non labangso MLA election alangli thurdundet si kemeji pusi neli ahin pen matha. Athe alangli BJP pen nonsi MLA ticket longlok pote alangli BJP along dothippo alangli. Sitame non alangliphan ticket pipedetlo, non abangke alangli sitame BJP pen a-party along ke dodundetpo, alangli independent masi thurdunpo. By chance independent kethurdun pen haidet pote lake alangli BJP chedunthujaipo. Lasi ilitum kadokave rat atum sitame manghu nangnelo, alangli lake just time pass aphan chalo. Laso election chepatedun ke alangli haisi haihe. Lapen kachini atum an sitame alangliphan ke vote ke-ipak jokjelo. Athe alangli MP dobom ahut ko-an ne Karbi akhei atum akesung chininepin asonsi krongdet. Non apor alangli election kethurdunji pu lake amang to keheman ma mate koson kematha ma? Karbi akhei akemang ethe ta ningjedunde pinsi non abangke MLA election abangke ko ticket kehangdunthu. Jo. Amatsi BJP atum sitame alangli kam klem o-e lapen rat atum aning dokde laphan ke. Jongsi laphan MLA ticket pidetlo pote ilitum BJP atum remdetpo pu Assam sorkar atum chini pame ka amatsi abangke larplotlo. Ma non candidate kimi akehai lo pi Miss Sangpi Niso Terangpi aphansi MLA ticket abangke BJP pen pilo. Isi manghumemelo, alangli BJP along ke unactive e la Niso Terangpi abangke. Sitame koson pen non abangke alanglisi ticket longthuloklo. Alangliphan ticket kipi pen ajok BJP sitame party hijan angbong kachethakji angring thetan lasi. Lahai amonit atum konat tong kedodunji ne non thang lam avelang sitame lapu ex MP Horen Sing Bey abangke lake 100% lo, labangke independent abangke thurdunvekpo lasi. Alangli haiji pu tong mathane, mate kopi tong mathane alang sitame thurdunpo. Lasi kadokave aphan sitame chiningri tholo, ilitum vote lake joktap jokphru nangne. Ilitum matha pameka lapen thekser chini muchot a-leader aphansi ilitum chongvai nangji. Lasi pini neli nangtum aphan nangpachini alamthe ke la-an avelo. Horen Sing Bey sitame alangli BJP pen ticket hangdunlo. Alangliphan piponpedetlo. Amatsi alangli jongjong pen independent pen thurdunpo pusi labangso video pen nangtum aphan nangthanlo. Lasi pini video nangtum aphan nangpachini ke la-an avelo.